El casco. Gracias. Gabón Gasteiz. Buenas noches, Vitoria. Es un placer increíble estar aquí la noche. Un honor especial, porque tocamos con el maestro, con Toots Thielemans. También con esta familia musical brasileña, que es mi muy querida. Tengo un placer increíble de introducir al maestro ahorita. Toots Thielemans. Thank you.
una mano. Il nostro direttore musicale, produttore del Brasil Project, Oscar, amico, también. Grazie. Adesso sei italiano. Ieri San Roma, San Remo. Un compositore brasileiro. Dori Caymmi. Dori Caymmi. Il poeta. Hija de dinero, hija de la noche. Thank you.
Muchas gracias. Amanhece e preciso ir. Meu caminho é sem volta e sem ninguém. Eu vou pra onde a estrada levar. Cantador, só sei cantar, só sei cantar. Eu canto a dor. Canto a vida e a morte, canto a dor. Cantador não escolhe seu cantar. Canta o mundo que vê e pro mundo que vi. Meu canto é dor, mas é forte pra espantar a morte, pra todos ouvirem minha voz, mesmo longe. Muchas gracias. Voy a presentar a los músicos. En la batería, Mike Shapiro. En el bajo, Brian Bromberg. Son dos músicos de Los Ángeles que te juro son brasileños de corazón. Y de Rio de Janeiro, Ricardo Silveira. Rio de Janeiro. Thank you.
Thank you.
Toots Tilleman, Ricardo Silveira, Ricardo. Ryan Bromberg, Mike Shapiro. E agora uma pianista incrível, que tem dedos incríveis e toca um piano com as harmonias incríveis. Tenho muito orgulho de apresentar aqui Eliane Elias. Beautiful composition by Eliane, together with Eliane, a beautiful example of contemporary Brazilian melody and harmony.
momentos. Now Elian with the trio with Michael Shapiro and Brian Bromberg. Elian Elias. Thank you.
Ryan Bromberg, Mike Shapiro. Thank you.
Silveira, Brian Bromberg, Mike Shapiro. Una vez más con ustedes, Dori Caymmi. Essas fontes murmurantes, aonde eu mato a minha sede, aonde eu mato a minha sede, aonde a lua vem brilhar. Esse Brasil, esse Brasil. Esse Brasil lindo e trigueiro é meu Brasil brasileiro, terra de Romário e Bebeto. Ricardo Silveira.
Gracias. Al traer de vuelta aquí el maestro Toots Thielemann, un otro compositor brasileño que es el corazón de Brasil. Su música habla del campo, de la ciudad, habla de todas las colores del Brasil. Con ustedes, con mucho honor, Ivan Lins.
città Maraca. Città Maraca. Ivani en Kurt Stilleman. Thank you.
ta poni mei no sa ota ista toni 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 mei no Thank you.
a pena já ter te esquecido. Começar de novo. And Ivan Lins. Thank you.
Scaricasco, grazie. Dutch Tilleman, Ivan Lin, Eliane Elias, Doni Caymmi, Ricardo Silveira, Brian Bromberg, Mike Shapiro, foi Oscar Castro Neves. Boa noite, muitas graças, Scaricasco. Thank you.
Thank you. I don't have to tell you which great pleasure first it is to play here and to be pushed and loved, I guess, by such wonderful people. You heard their names, I won't tell them again. But I'd like to play, we would like to play a song I wrote 32 years ago in Brussels when I was in the dressing room with Stefan Grappelli. And that song has been good for me. And we will play it the old-fashioned way if you... Fischia, no. Whistle. Okay, okay. That's jazz. We don't want jazz. Now, wait a minute. Okay, one chorus of Jumping Wind Symphony 6. Everybody!
Caricasco, Kurt Stilleman, Ivan Lee, Eliane Elia, Doreen Caini, Ricardo Silveira, Brian Bromberg, Mike Shapiro, Vitória, do Brasil, Vitória, a domani, Mania. Todo el sabor de Brasil. Este ha sido el punto final del 18º Festival de Jazz de Vitoria-Gasteiz, después de haber escuchado al belga Toots Dillemans y su proyecto Brasil. Buenas noches, señoras y señores, y gracias por su atención.